¿Por qué con Chuptele o Chipla van calmaron todos? A los tres. ¿Cuál camión otra vez también? A ver. Comparte, comparte las transmisiones de todos. Se zafó, se zafó. Aquí un incendio por Sahel. Ahí en la cabina. Like him. Ya la mitad seguro. La mitad. A tu cabina, ¿verdad? No, ¿para qué? ¿Para qué, chico? Ni Puedes chejar una, ¿eh? No, Pues sí. Sí, es buena, ¿eh? Ah. Olha. Olha. Pues cuestión de un minuto, ¿no? De una vez. De una vez. Pode pues. Vos, si como chepe, chiri, chubuc, churuk, vos. Está bueno, un camión, vos. Tal vez, vos. Hola, madre, vos. ¿Está bien? Ah, la bata, órale, pues. Bueno, Diego. Sí, la mes el camión, chiri, vos. Coche en freno, vos, coche en freno. Vos, captan, van a pie de la. Ya está, ¿eh? Sí, vos. Era tu Shelby Cruel. Sí, Shelby Cruel. Sí, no lo padre, chiri, ¿qué se cuá? Está que chupa. Sí, Cortocircuito. Jale la manguera, jale la manguera. Encima del tanque del otro. La mitad, irá. La mitad, irá. Nos van a putear, va. ¿Qué idea? Dale la manguera, muchacha, ayuden en algo que lleguen a estar firmando. Estamos reparando el motor. Pena entró. Pena entró. Simón ya iba a agarrar esto, ¿eh? Pero vaya que salió uno aquí. Hay uno, hay uno, pero entró también. Como estaba aquí, pero como está el chofer. Tiene un grupo aquí. Ajá. ¿Quieres? Con San Miguel. ¿Cómo está? No, are, are, como. Ah, los tres son dos. Sí. Mejor. ¿Y un checala? Sí, sí, aquí. No, pero está también, por favor. Aquí hay fuego todavía. Aquí hay llama todavía. Eso es, el otro camión. Barreta, querían. Entonces te pidan la otra. Saca la manguera. Que ya cerraron. Cerraron. Gracias, muy amable. Gracias.